kemarin ini memang tugas yang mencabar lah, sebab ini memerlukan kita untuk masuk kampung. Mungkin ada yang tidak pernah selain daripada kampung sendiri, ya, tidak pernah masuk ke kampung lain-lain, walaupun kampung sendiri pun mungkin di sana-sana. Jadi ini peluang kita untuk mengenali lebih rapat lagi kita punya jiran-jiran sekeliling lah, di samping untuk kita melaksanakan tugasan kita. Dan tugasan ini memang penting sebab seperti saya katakan tadi, sekali dalam 10 tahun kita mau capture data-data yang akan digunakan untuk merancang terus pembangunan bagi bukan saja negeri kita tetapi negara. Ini diadakan serentak ini seluruh Malaysia. Jadi peranan tuan-tuan dan puan-puan ini memang penting sekali, ya. Dan inilah kita mau juga bagi daerah kita ini dijalankan dengan sepenuh akal, sebaik-baiknya, sebab apa yang kita buat ini adalah untuk kebaikan daerah kita juga. Dan sememangnya bagi kami di kedua daerah ini, memang ini tahun ini merupakan tahun yang paling sibuk bagi kami. Selain daripada membuat kerja biasa pejabat, kita juga sejak bulan Mac lagi ditugaskan untuk ditugasan COVID-19. Sebab bagi saya sendiri ini merupakan pengurusi bagi Jabatan Pusat Kawalan Operasi COVID-19. Selain juga itu pengurusi bencana daerah. Sekarang ini Pesuruh Jaya, penulung Pesuruh Jaya bagi Banci, dan yang terbaru ini pegawai pengurus bagi kejutan. Jadi memang begitu banyak tugasan di samping tugasan biasa di pejabat lah. Apapun bagi saya pun ini merupakan satu jabaran, seperti juga tuan-tuan dan puan-puan, bila kita melaksanakan tanggung jawab kita sebagai penyelia untuk Banci ini, merupakan satu tanggung jawab yang besar lah. Jadi apapun saya tidak ingin berucap panjang lebar, sebab banyak yang perlu ditakdirkan pada pagi ini saya rasa. Jadi sekali lagi I wish you all the best lah. Buatlah yang terbaik, bukan saja untuk negara kita tetapi untuk daerah kita juga. Sekian, terima kasih. Dan dengan kita meresmikan kursus taklimat bagi pada pagi ini. Sekali lagi sekian, terima kasih. Demikian tadi ucapan dan resmian program penyelia pada hari ini. Jadi untuk jadi demikian tadi untuk ucapan dan peresmian. Jadi untuk yang seterusnya bagi semua peserta khusus penyelia untuk hari ini dipersilakan menikmati hidangan yang telah disediakan, begitu juga dengan Tuan Tio dan Tuan Elio untuk ucapan sejarah. Dipersilakan. Silakan, Tuan. Oke, selamat pagi Kak. Bagaimana kalau taklimat pagi? Tiga. Tingkat pertama ini. Oke, sebelum kita masuk kepada taklimat pembukaan, terlebih dulu terima kasihlah, patutnya belakang dari keuangan, tapi kalau boleh saya bilang dekat. Jadi jangan teruskan untuk taklimat keuangan dulu lah. Tapi sebelum itu saya juga ingin mengucapkan banyak kepada tuan-tuan dan puan-puan ini sudah menjadi seorang petugas Banci untuk 2020.
Dan ini adalah satu peluang yang paling baik sebab seperti yang Tuan Dio cakap tadi itu, ini hanya dibuat dalam masa tempoh 10 tahun. Jadi peluang yang jarang-jarang orang dapat. Jadi tanya sekali lagi kepada tuan-tuan sebab dapat bersama untuk merealisasikan panci kita pada tahun ini. Oke, kita akan terus kepada yang pengurusan keuangan. Maknanya jika tuan-tuan menghadapi kemuskilan, terutama sekali bagaimana sebenarnya mungkin yang ada kaitan dengan alam gaji, begitu kamu akan coba tanyakan nanti. Di mana yang kurang jelas kita akan tanya ada puan misalnya itu lagi Pak Ari. Oke, saya ambil saya punya apa dulu. Oke, taklimat keuangan. Oke, sebenarnya ini ataupun nota ini saya dapat ataupun peroleh daripada Jabatan Perangan juga yang baru-baru itu setelah beberapa bulan. Kami taklimat mengenai pengurusan keuangan untuk Banci dan dia kerjasama dengan Bandari Negeri. Maknanya pembayaran kita akan buat kepada badan, bukan kepada outlet. Jadi vouchernya semua disediakan dan macam modal atau betul ini baru macam saya sendiri yang tidak dengar. Oke, kaidah bayaran. Kita akan terus kepada kaidah bayaran. Tapi sebelum itu, apabila tuan puan menandatangani penerimaan tawaran yang kemarin itu kan, oke, ini bermakna tuan-tuan telah menerima satu komitmen untuk menjalankan sesuatu, maksudnya untuk Banci 2020. Maknanya kita akan teruskan kerja dan tuan-tuan akan dibayar gaji ataupun allowance. Ini maksudnya komitmen kita ataupun penerimaan jabatan kita. Kita buat kerja itu dengan bayaran yang ditetapkan. Jadi kaidah bayaran inilah bagi tuan-puan yang seperti selaku petugas Banci 2020 ini ialah dia adalah berkuasa ataupun arahan operasi bilangan 10 2020 yaitu berkaitan dengan bayaran gaji, tuntutan allowance dan yang berkaitan dengan tuntutan tanah lah. Dan semua ini akan melalui dengan pendorong pensuruhnya Mahmud Tradi. Dia akan melalui dan buat template. Cuma beberapa dokumen yang kita perlu kenal pasti nanti dan saya akan go through dengan satu persatu lah. Tapi sebelum itu, sebagai penyelia, kamu tahu sudah berapa kamu punya allowance untuk bayaran tersebut? 72. Oke, 72. Saya akan baca di sini. Kadar berdasarkan kepada jabatan bersesuaian dengan tugas yang dilaksanakan adalah seperti berikut. Bagi penyelia betul 72. Tapi 72 ini selain daripada 72 ini, tuan-tuan juga mempunyai kelayakan yang boleh dituntut. Boleh dituntut berdasarkan perjalanan kamu, perbelanjaan harian kamu. Jika sekiranya kamu ada buatlah sebagai contoh, kamu akan menaiki kereta yang tidak ada kereta untuk lebih masa, semua itu berkamu. Kamu dituntut. Dan bayaran untuk memudahkan, dokumen juga akan diperlukan. Dan untuk makluman, setiap apabila tuntutan yang kamu buat itu, dia akan dibuat 7 hari pada bulan berikut. Contohnya, kamu dilantik pada bulan 9 ini, September ini, semua dokumen untuk tuntutan jika sekiranya teratur. Pasal dokumen ini daripada tuan-tuan semua. Kamu ada kemukakan atau submit kepada bagian keuangan
maka dia akan selesai 7 hari pada bulan berikut ataupun sebelum bulan berikut. Makanya lebih kurang minggu pertama lah daripada bulan berikut selepas penghantaran dokumen itu. Dan satu lagi dia nyatakan di sini adalah bagi penyedia bayaran adalah 2 kali, yaitu bulan Oktober dan November kan. Sebab pelantikan kamu daripada dari September, tapi dia akan hanya sekiranya macam gaji dia akan hanya bayar pada bulan, kalau kita di sini dia bilang kamu ujung bulan berapa hari bulan September kamu punya pelantikan itu? September 31 sehingga 31 Oktober. Oktober. Makanya kamu akan dibayar gaji 2 kali dalam sepanjang pelantikan kamu dari Oktober dan September. Ini belum lagi sampai kepada part yang menarik, Pak. Ini hanya maklumat. Saya tahu ada yang sedia seperti ini untuk Oke, sebagai seorang yang dilantik ataupun diterap sebagai kapitanan kerajaan ataupun PhD, pekerja 9 harian, kamu diwajibkan untuk mendaftar dengan PWSP. Siapa yang pernah bekerja dan telah membuat potongan ataupun cermat PWSP? Ada kan? Ada kan? Mungkin ramai yang jadi sekiranya ada yang sudah mendaftar ataupun sudah mencalon dengan PWSP, kita gunakan itu saja, sambung saja. Tapi bagi yang belum, kamu terpaksa mendaftar dan bahagian keuangan dia akan boleh membantu dan mengikut taklimat kami yang baru-baru ini. Dia akan orang dusun bilang dilingkan kepada PWSP. Jadi dia akan online saja untuk daftar, yang di bagian keuangan itu. Jadi tidak payah kamu risau. Cuma untuk maklumat dia ada cerman PWSP. Dan untuk cerman parkisah dia tidak wajib lah kalau parkisah. Tapi ada dinyatakan jika sekiranya tuan-puan yang ingin mendapatkan insurans ikut taklimat yang baru-baru ini ada disediakan, tapi bergantung kepada tuan-puan semudah mau ataupun tidak, dan hanya dibayar beberapa ringgit saja. Dan kalau saya tidak silap, mungkin kita boleh rujuk balik jika sekiranya kita silap. 1 malam jika berlakunya apa-apa yang tidak diingini kepada petugas tersebut, dia akan boleh klaim 45 ringgit ke 1 malam. Tapi jangan ada minta-minta itu kan apa? Jangan lah. Jadi, tapi untuk makluman dia kita boleh. Oke. Perkara-perkara yang layak dituntut di bawah tuntutan perjalanan adalah perbatuan yang mempunyai lahan sendiri lah. Cara tempat letak kendaraan hanya untuk parking ya. Tapi sini bicara choice store ini pengangkutan awam boleh kita buat untuk oke. Sebagai contoh untuk charge pengangkutan ada ditimbulkan. Saya akan cepat saja apa yang diterangkan dalam bengkel hari itu supaya kamu boleh paham. Dan jika sekiranya kamu ingat, sudah saya cakap. Contohnya untuk siapa yang terlibat dengan bot, tiada. Yang ada yang terlibat di sini tiada. Oke, ini sebagai contoh lah. Oke, pernah berlaku di kawasan-kawasan yang lain ataupun daerah lain yang dia terpaksa menggunakan bot dan dia akan membayar upah kepada bot tersebut. Tapi macam pirate begitu kan. Cuma masalahnya pada yang ditimbulkan pada waktu itu ialah bagaimana dia boleh klaim balik bayaran kepada bot tersebut pada bot itu tidak mempunyai resit. Jadi satu yang dijelaskan pada waktu itu ialah kita akan boleh buat satu resit sendiri yang dibuat. Berapa kita tuntut, berapa kita bayar, dan akan tanda tangan bahwa
semua tuntutan atau pembayaran ini telah dilakukan oleh CSN. Jadi kita akan tanda tangan. Maknanya kita akan buat perlakuan bahwa bayaran itu kita telah buat sebelum ataupun iyalah lebih awal sebelum kita mulai. Boleh dibuat begitu. Dan tuntutan perjalanan layak dituntut untuk Wanci 2020 adalah oke. Untuk hari ini kamu rasa kamu layak kah? Ya. Layak kah? Siapa yang cakap layak? Siapa dia? Pas orang sih yang cakap layak. Kamu siapa? Yang lain? Kalau begitu dia saja layak, asal dia layak. Bilang sebenarnya kamu layak, oke? Dari perjalanan ke sini kamu layak untuk tuntutan dalam masyarakat ini dengan kadar yang minimum, tapi boleh tak? Boleh. Di sini menghadiri masyarakat ataupun latihan dari rumah ke lokasi masyarakat, termasuk lahan. Sebab nanti kan kamu telah berbuat puasa penerimaan kamu kemarin. Berpuasa kemarin kamu menantikan. Kemarin kan. Maknanya tuntutan untuk hari ini ataupun tuntutan kamu ada kamu lihat sebab dia sudah dilantik kemarin. Perjalanan penyedia atau pembanci untuk menghadiri perjumpaan dengan pegawai pembanci pun boleh dituntut dari rumah ke lokasi perjumpaan atau dari blok perhitungan ke lokasi perjumpaan yang mana terdapat. Boleh kamu tuntut. Perjalanan dari kediaman pembanci ke blok perhitungan yang dibanci 2 halaman pergi dan balik. Ini di bagian blok perhitungan saja. Mungkin semua sudah paham dengan blok perhitungan. Paham? Benar itu. Tengok tuh orang banci dulu dia bilang paham sudah dia jawab. Maknanya untuk yang akan datang ini jujur sudah betul. Jadi rujukan. Jadi kamus sudah deh. Tapi bagi perjalanan pembanci sehala adalah bagi kawasan-kawasan yang tempat kediaman dibanci terletak berjauhan antara satu sama lain. Maknanya satu kawasan yang berjauhan kita tidak boleh tuntut untuk 2 hal. Kita akan tuntut satu hal ini saja. Asal dia jauhkan. Jadi kalau kira batu, sudah kira itu maksudnya. Tapi kalau yang satu kawasan saja, contohnya dalam perumahan, pusing sana kilometer di juga daripada jarak. Jadi itu dia akan dibenarkan untuk klaim untuk pergi dan saya tanya Tina, dia bilang 15 menit dia ada jam saya macam tapi sudah. Teruskan Tuan. Macam habis sudah ini bayaran yang untuk penyalihan dan itu dia bayar 2 kali. Dan ada juga di sini disebut walau bagaimanapun bagi tujuan mempercepatkan proses pembayaran boleh menetapkan penghantaran dokumen tuntutan lebih awal 10 hari bulan berikutnya supaya pembayaran dapat dilaksanakan cepatlah. Maknanya jika sekiranya dokumen kita sudah disediakan, kita boleh ansar lebih awal daripada bagian keuangan supaya proses itu dapat dijalankan walaupun belum dihantar tapi prosesnya. Oke, terakhir, tapi ini bagian keuangan. Hampir kita punya keuangan belum ada lagi keuangan belum lagi. Ini untuk laporan kepada ataupun dari kepada yang ini bagian keuangan ataupun yang account. Ya, selepas semua ini apa ini pembayaran dibuat, dia sepatutnya dan dia akan buat satu laporan berdasarkan kepada tempo-tempo yang ditetapkan, Pak. Contohnya macam sehingga 30 November dan tarikh akhir penghantaran ialah 4 Desember.
Ini maksudnya supaya semua laporan itu dapat dimaklumkan kepada bagian keuangan. Dan sebagai makluman juga untuk pembayaran gaji-gaji dan allowance ini, jika sekiranya boleh percepatkan. Dan yang paling penting di sana ialah semua dokumen-dokumen yang diperlukan. Sebab dapat kamu hantar, jika sekiranya dokumen itu tidak ada ataupun kurang, dia akan melambatkan proses proses untuk klaim itu, klaim kami. Di sini ada beberapa contoh yang lebih kepada keuangan. Dia ada beberapa contoh di sini, dia akan buat sekali itu gaji yang harian itu, dan orang bilang apa ini lebih masalah kan? Dia akan buat satu kali saja dalam laporan ini, dan ini hanya digunakan on account. Maksudnya setiap kami kehadiran di sini ada dicatat, kehadiran yang akan ditanda, dan masa ada juga ditulis di sini. Maknanya apabila dalam sistem maklumat bank semua bayaran termasuk itu yang potongan TWSP ataupun cerman TWSP akan terpapar di sini, dan inilah yang akan diantar kepada bendahari. Tapi bagian keuangan saya belum ada nanti. Tapi ini tidak digunakan kepada keuangan, tapi untuk makluman yang kepada tuan-tuan dan tuan-tuan, ini adalah untuk gambaran bagaimana plan kamu dibuat. Kehadiran kamu semua akan ditanda. Begitu juga dengan masa untuk lebih masa ada di sini. Jadi dia akan viral sekali. Maksudnya bulan, contohlah ketentuan yang penyelia ini bulan Oktober, kehadiran kamu semua dipenuh dan kamu ada menjalankan tugas-tugas lebih masa, dia akan dibuat serentak dalam orang ini. Maknanya bila sudah buat sekarang dia akan dapat begitu. Barangkali tugas-tugas untuk penyelia saya tidak akan sentuh lah. Cuma yang ini ada satu yang saya akan sentuh sedikit, ialah rekod kehadiran banci itu. Ini adalah tugas ini tugas penyelia, dan ini adalah diperlukan untuk disertakan dalam pembayaran pada pembanci itu. Jadi ada tanda tangan bila masuk, tanda tangan masa balik, tanda tangan penyelia dan catatan. Barangkali catatan ini bolehlah dicatat di sana pembayaran ataupun lebih masa. Jadi ini adalah satu borang untuk pengesahan kehadiran yang penyelia gunakan untuk menyokong bayaran gaji kepada yang pembanci. Nah, ini. Kalau belum ada, mungkin saya akan pasang nanti. Ada soft copy di sana dan kamu boleh dapatkan untuk supaya kamu boleh nampak lebih lanjut. Dan terakhir sekali saya ada bincang juga dengan Dio tadi. Semoga kamu mau tanya atau tidak, saya ada cakap dengan Dio. Tuan, kalau ada orang tanya, ada yang mau pendahuluan diri, saya bilang, jadi macam kuat itu. Signal lagi signal. Dia bilang maklumkan saja dalam proses. Sebenarnya kalimat saya yang hadir baru ini bilang 20 bukan 18 hari ini berapa bulan? 18. Salah satu yang dibincang adalah dengan yang pendahuluan dari dan setiap daerah telah dimaklumkan untuk berapa pendahuluan diri yang daerah, setiap daerah itu terima, dan kita di sini sudah pun dimaklumkan berapa, dan cara pembayaran itu dia akan pulangkan kepada diolah bagaimana ataupun pemberian pendahuluan ini.
Contohnya barangkali 5 hari kita bayar 6 hari, ayo deh kita. Barangkali 5 hari kita bayar di hari itu mungkin lah. Itu saya tidak berapa pasti macam mana cara gitu. Dia itu pulangan tadi untuk bagaimana ada untuk cara pembelian. Tapi dalam proses untuk apa? Untuk pendahuluan ini. Siapa yang perlu? Nah, boleh. Sama-sama berkompom adalah kan pendahuluan semuanya. Kompon mana? Dan siapa yang perlu boleh memohon. Ini lagi semangat. Ataupun tidak mau usik, di ujung-ujung baru saya terima dia bilang, itu terus. Sama pembanci itu selalunya macam itu. Ah. Jadi yang ditanya penyelia, jadi kita yang penyelia selalunya. Jadi begitulah itu apa ini pendahuluan dari ini. Jadi dalam proses maknanya jika ada siapa-siapa yang perlu boleh mohon dan akan dimaklumkan bahwa ada pendahuluan kepada anulah. Oke. Jadi saya rasa itu saja untuk ini. Jika sekiranya ada apa-apa soalan barangkali kurang jelas ataupun yang apa ini tidak ataupun tidak terlintas tadi bolehlah tanya, dan kalau kita tidak boleh di sini jawab di sini boleh lah tuh si menulis begitu, ataupun kita akan untuk kepada ibu pejabat tentunya. Jadi ada siapa-siapa yang Untuk prosedur tuntutan itu, bolehkah kami mendapat salinan prosedur itu supaya nanti bila kami tuntut kami tidak keliru, ada suratnya tulis nomor 1 ini poin-poinnya. Ya, boleh. Ada sudah di sini, nanti dia akan kamu boleh dapatkan daripada setting. Misalnya dia boleh print out atau mana saja. Tapi memang ada siapa-siapa yang perlu lah. Semua perlu. Kalau dia siapa mana? Bisa semua. Oke, ada lagi? Saya lagi ada. Oh, ikut dapat Iya, depan dulu lah. Yang tuntutan tadi itu dikira kilometer ataupun ada minimum dia? Bukan kira kilometer. Dia hanya tidak lebih daripada 20. Ya. Satu lagi. Satu. Macam mana kalau bila jalan pergi kampung, tiba-tiba ada kerosakan kendaraan di tengah jalan? Jadi Ada klaim gitu? kerusakan. Oh, itu Kalau kerusakan tidak kendaraan gitu? disebut kerusakan, kalau misalnya kerusakan. Tapi mungkin tiba-tiba kerusakan dan terpaksa kamu balik ke tinggal kereta dan kamu buatkan sendiri untuk apa itu tambang di sana. Itu. Tapi tidak sudah boleh itu yang kilometer. Sebab kita guna yang tambang sudah jadi hilang saja begitu. Kita tidak boleh klaim untuk kilometer, klaim juga tambang. Begitu. Siapa lagi? Oh, ini yang Jun. Soalannya Ini tuntutan ini. Dari tengah terima kasih dan penjelasan Tuan. Cuma ada satu persoalan saya, kalau mengikut pengalaman lah ini kan juga terlampau banyak pengalaman Soro pula ada po ya. Cuma di sana dia tuntutan kilometer dan untuk kawasan BP yang berjumpa dengan penyedia atau pembanci. Tapi satu kemuskilan saya selalunya kalau BP yang terpaksa kita bermalam, apakah itu akan diklaim daripada PO, daripada tempat kita bermula itu ke tempat BP kita yang terpaksa bermalam, itu saja yang boleh diklaim, itu tambang saja atau sewa saja ataupun kita ada lodging di sana. Lodging dia. Atau nah, Lodging. jadi maksudnya yang kami boleh klaim, contohnya berapa malam pun orang di sana kan, pembanci kami berapa malam pun di kawasan BP orang yang di bukit itu kan. Jadi maksudnya yang orang boleh klaim itu yang di sana-sana sajalah. Yang terpaksa berjalan kaki, andaikan sajalah dorong naik kereta kan. Gitu saja. Baik. Sebab kita bagi juga sama pembanci kita kan buat kerja. Jadi maksudnya di situ kita boleh tahu sudahlah macam mana cara kita untuk buat tolong pembanci kita juga.
Itu. Jadi maksudnya di sana itu walaupun di bukit, lodging tiada, maksudnya di mana kita penyelia atau pembanci di mana-mana berpusing-pusing, itulah yang mendorongkan klaim. Terima kasih, itu saja tuh. Itu saja. Jadi Bukan dalam blok perhitungan, maksudnya yang formal yang dalam. iya, walaupun yang dibutuhkan kan itu kasihan kan juga orang bermalam itu mungkin, tapi dia ada lodging, jadi Lodging yang tempat tiada. iya, orang klaim itu yang di situ-situ sejalan. Sudah ya. Jalan sudah kan itu. Itu lodging yang ditanya sekarang dia betul kan, tapi Iya, tiada. tapi tiada, jadi yang di BP itu sejalan yang dia berjalan itu pergi dan balik ke situ. Apa? Lagi. Ada ikan sejalan. Ada siapa? Oke. Nah, sebenarnya sangat minimal. Kilometer dia hanya 30 sen untuk kendaraan. Tapi kalau motorcycle 20 sen. Berapa? Kereta 30 sen. Satu. Kalau motorcycle 20 sen. Bergantung kepada kalau di blok perhitungan dia akan pergi dan balik. Sama tiada logik. Tujuh minggu. Dia sebenarnya kita hanya dibayar 19 hari saja tahu. Ini pasal maknanya ujung minggu dia tidak kira. Satu hati ada bayaran. Iya. Itu yang hal yang lebih masuk. Kalau ada pembanci yang kerja dari bukit itu kan dia akan balik dari bukit itu mungkin petang, itu dia sampai di sini malam itu dikira OT kan selepas jam 5. Jam 5 habis, kita pulang jam 8, itu kan maksud kita. Iya. Itu bukan perjalanan balik sih. Bukan itu. Paling perjalanan. yang tambang sejalan dari Maksudnya kalau kita dalam satu kawasan itu dalam perhitungan kan, tapi ada 4, 5, 6 lembah lagi, tapi 5 sudah, terpaksa kita kasih habis. Jadi dari sana itu kita akan ambil. itu ada di TV itu subjek buat Hari cuti. jadi itu Barangkali kalau barangkali ada surat kalau surat. Jadi tiada. Paham sudah? Paham. kami coba Tidak paham sudah ya. bila diminta kami punya bukti gaul baru tanya itu Pendahuluan. Oh, bukan apa ini, tapi Ya tentu penting untuk pendahuluan. pendahuluan cash. Cash. Pendahuluan cash. baris Berapa ya? Cash kalau gaji Kalau pendahuluan itu kepala ratus kan kepala puluh. kalau bisa kata sekarang ini itu terpulang kepada Tio yang ada. Oke, dokumen sukuman untuk bayaran. Dokumen sukuman untuk bayaran inilah semua yang diperlukan. Pertama itu yang pada pembantu. Salinan surat kontrak ataupun tawaran perhatikan. Salinan surat penerimaan, maknanya salinan itu penerimaan mesti ada. Salinan kartu pengenalan, salinan buku banyak buku B ataupun banyak KT, dan ada juga dia tulis di sini pastikan akunnya masih aktif. Habis kadang-kadang mungkin ada yang 2-3 akun, jadi kita bagi pula yang tidak aktif. Jadi itu yang kita perlu. Siapa yang ada Sherman tidak BSD pakai salinan yang card itu yang boleh ya ada tertera nomor ya. Ini JBN 04 ini pindaan ini boleh kita peroleh daripada siapa kita pasti tidak pun boleh. Ada juga contoh di sini tampaknya. Salinan rekod kehadiran yang saya sampaikan tadi, pertama itu yang PHS yang kehadiran mulai masuk dan masa yang disediakan oleh ataupun kita tangani oleh penyedia. Itu yang diperlukan untuk itu apa itu pembantu. Jadi itulah dokumen-dokumen yang telah ataupun
terangkan di sini untuk keperluan supaya semua pembayaran berjalan dengan lancar. Untuk ada juga disebut di sini lah kalau misalkan benar, tapi itu di telepon boleh dapat. Pembayaran suka tapi pendaftaran untuk IC apakah ini diperkirakan begitu. Jadi kalau tidak apa-apa, saya sarankan kepada masing-masing untuk seterusnya. Terima kasih. Demikian tadi ya taklimat keuangan daripada yang berbahagia Tuan Albert Gunting. Daripada penerangan beliau tadi, saya memetik beberapa perkara yang disampaikan. Yang pertama sekali dari segi pembayaran boleh 2 kali, Oktober November. Gembira juga sikit dengar. Dan yang kedua adalah pendahuluan sikit, dan lebih-lebih masa itu pandai-pandai lah kan. Jadi untuk tuan-tuan dan perempuan seterusnya bagi program penyelia ini, majelis ingin menjemput yang dihormati Tuan Rosdiana Majimin untuk menyampaikan taklimat overview Banci. Majelis dengan segala hormatnya mempersilakan. Pada 7 Julai 2020, tapi oleh karena pandemi COVID ini, Jemaah Menteri telah mengangkat ke mesyuarat jemaah untuk melaksanakan banci penduduk secara melalui 2 fasa. Masa Julai itu kan masih tinggi lagi COVID itu yang dibuat 2 fasa. Jadi fasa pertama ini 7 sampai 30 September, yang ini dijalankan secara atas talian, maksudnya melalui e-census dengan satu lagi tuh KATI. Siapa pernah dengar e-census? Semua pernah dengar? Udah kamu buat nih? Banci, sudah mengisi banci atas talian? Siapa yang sudah? Saya mau yang di sini ini semua punya liannya kena isi online, boleh kah? Semua tinggal di kampung kah ataupun ada yang tinggal di taman? Taman dia dah? Jadi apa? Apa? Taman apa? Kau bilang? Jadi saya mau yang di sini ni semua isi e-census supaya kita dapat tahu dia punya flow dia macam mana ngurus e-census tu kan. Dalam masa tengoklah macam mana minggu ni kah. Selain daripada e-census tu, untuk fasa pertama ni e-census dengan KATI. KATI itu kita buat panggilan melalui telefon, tanya responden maklumat-maklumat yang berkaitan dengan banci. Tapi yang ini ni dijalankan di peringkat HQ sahaja, iaitu di KK. Untuk fasa kedua ni, di mana dia start 7 hari bulan sampai 24 hari bulan. Inilah yang saya cakap tadi tu. Yang ini kita ada 3 mod pembancian. Inilah yang saya cakap tadi tu. Fasa pertama 7 hingga 30. First e-census tu yang kita kena isi melalui atas talian. Yang kedua tu yang telefon. Untuk yang bulan 10 ni kita akan guna 3. Papi, Doku. Coba tengokkan nama dia. Ya. Masih baik mami tiada kan? Papi itu kita guna tablet. Jadi di sana kita akan isi maklumat mengenai responden lah dalam tu. Nanti kita akan ada hands on juga tuh pasal yang ini. Macam mana untuk kita isi. Yang papi ni paper and pen interview. Maksudnya kita pergi di rumah orang tu, kita bawa orang, lepas tu kita yang responden. Ini macam kebiasaan lah. Saya rasa kalau masa siapa yang pernah terlibat dengan banci 2020, sebelum ni kita buat tapi dan doku. Tapi ada. Jadi sebelum ni masa 2010 tu memang dua saja cara, papi dengan doku. Jadi untuk yang kali ni punya kita tambah lagi sensus dengan papi. Nanti kalau saya cakap papi bilang macam semua yang atas itu pen and paper and pen interview. Kalau yang doku ni macam kalau kita pergi di rumah tu orang tu tidak ada di rumah, kita bagi, kita letak ada tu dia punya kit doku, kita panggil apa yang macam borang, ada panduan untuk mengisi soal sidik. Nanti kalau misalnya sudah sampai dia akan kasih apa
apa yang ada dalam itu. Yang itu kan kita kasih tinggal di rumah responden tuh, lepas tuh nanti kita akan datang balik untuk collect. Tapi kalau misalnya contohnya kan di tempat-tempat ini ada yang kita identify sebagai macam doku. Tapi kalau misalnya kamu nanti kamu begitu sama pembanci kamu, kalau misalnya di sana tuh ada orang sudah kan, ada orang sudah di rumah, tapi dia punya mood pembancian tuh sebenarnya doku. Kita terus bagi dia, kita boleh kalau boleh kita terus interview dia lah. Oke, ini yang secara tadi dulu lah. Fasa pertama di sensus tuh 7 Julai hingga 30 September. Yang tarik asal tuh itu adalah perancangan sebelum yang banci ini dijalankan secara 2 fasa. So sekarang ini bila 2 fasa tuh dia split balik. Yang fasa pertama tuh sampai 30 September dan fasa kedua tuh sampai Oktober. Itulah. Kita baca lah. Nanti saya share nota taklimat ini dalam kita punya grup tuh lah. Oke, ini adalah soalan secara ringkas lah berkaitan dengan soalan banci 2020. Untuk makluman semua, kita ada 3 jenis borang. Soal sidik, dokumen 2, 3E dan 3B. Kalau 2 ini dia macam tiket persendirian. Kalau yang 3E ini dia macam orang yang tinggal beramai-ramai itulah. Macam Waters kah? Lepas itu 3B pula tuh dia maklumat perseorangan di tiket beramai-ramai itu. Nanti apa dia punya term-term nih nanti akan di explain. Ada 1 slot tuh pasal konsep banci. Oke, untuk makluman semua belum tengok borang lagi kan? Belum. Kamu tengok sekarang kan nanti? Lebih baik atau? Sebagilah borang. Inilah cabaran dia nih. Kita ada 108 soalan. Banyak kan? Jadi itulah cabaran-cabaran yang kita perlu kontrol. Macam mana? Itulah bergantung kepada kita punya expertise tu, macam mana kita mempas terang sama pembanci kan, pembanci para responden. Kamu tengok dulu tu borang-borang tu. Semua tengok dulu borang tu macam mana. Ada kopi-kopi sambil bikin kan. Nanti untuk yang soal sidik ni kita akan ada 1 slot khas. Kalau sempat petang ni, kalau tidak besok pagi. Dan sudah tengok kan warga emas je. Kalau yang 21 tahun ke atas adalah dia punya soalan-soalan dia tu. Jadi tidak semua soalan tu sebenarnya diisi. Contohnya kalau yang berumur 10 tahun ke bawah, mungkin dia isi sikit je. Dia tidak perlu isi pasal soalan mesti. Yang paling banyak menjawab ialah golongan. Kamu rasa mana yang paling banyak? Berdasarkan di sini. Coba kamu tengok. Siapa yang paling banyak? Siapa yang paling banyak jawab soalan? Tidak. Umur 60 ke atas. Paling banyak soalan kena jawab tu kan yang tu yang 42 tu kan. Lebih 60 perempuan bekerja. Sebab yang ni kalau yang 60 ni dia kena jawab soalan berkaitan dengan warga emas. Jadi kalau kamu kasih terang kepada pembanci itu nanti sebenarnya daripada 100 soalan tu paling banyak soalan yang orang perlu jawab adalah hanya 42 sebenarnya. Jadi sikit kan soalannya sih yang banyak, tapi ikut dia punya apa tu kategori. Ini apakah? Boleh. Oke, ini secara ringkas lah. Kita pergi sana dia ni je. Negeri Sabah tu kan. Untuk makluman, kita ada 2 TP. TP itu Timbalan Pesuruhjaya. 31 PP, 97 PPD. Yang penyelia ni 1120. Jadi kamu sekarang ni di antara yang ni lah 1120 penyelia. Kita ada 7581 pembanci.
yang di sini ini kan untuk makluman, macam kita ini kan Kota Morodo sejak di kalangan penyilia ada 28 orang dan pembanci ada 190 orang. Jadi di bawah kamu nanti itu kamu akan dapat dalam 6 ke 8 lah pembanci. Kamu bahagi saya 190 tuh bahagi dengan ya 28. 7 lah kan? Lebih kurang 7 lah. Jadi tugas kamu tuh kamu kena menjaga kamu punya pembanci nanti ya. Kalau misalnya di BP itu ada masalah, kami akan cari kamu, bukan kami cari pembanci. Ini secara ringkas. Saya rasa ini semua pun sudah maklum nih kan, apa tugas penyilia. Macam kamu sebelum kamu isi ini apa jawatan kan kamu pasti sudah Google kan. Macam kita selalu kalau misalnya kita mau apply suatu jawatan tuh misalnya kita Google dulu berapa gaji dia, apa kelayakan dia, apa yang dia diperlukan. Macam di sini kan dia cakap pasal transport tuh kan. Dia sepatutnya keutamaan kepada calon yang memiliki lesen mandu. Tapi sebenarnya saya pun tidak juga lah mau strict. At least kalau misalnya kalau dia tidak ada transport, saya tidak masalah. Tapi dia kena ada inisiatif lah untuk macam bergerak dari satu tempat ke satu tempat tuh. Sebab nanti kamu akan menjaga pembanci kan. Bila kamu jaga pembanci itu, bila pembanci itu ada masalah dan kamu perlu turun, jadi kamu perlu ada kenderaan lah untuk pergi di tempat tuh. Sama ada kamu pinjam kah, ada orang yang boleh bawa kah. Tapi tugas penyelidikan ini dia bukan sepenuh masa di lapangan. Kamu ada tugas lain tuh yang perlu kamu usahakan. Nanti akan dibagi tahu lepas nih. Oke, ini publicity banci. Mungkin ada yang cakap kalau yang di kampung-kampung tuh kan, tidak pun dapat apa namanya cakupan. Dia dapat bantuan. Dia pun dapat macam publicity banci ni. Macam tidak tahu pun apa tu banci tu, kan? Tapi sebenarnya banyak sudah inisiatif yang dilakukan. Macam ni siaran langsung, program temu bual. Lepas tu kita ada juga buat macam mana? Info on wheel tu kan. Kalau macam kamu di sini ada tak kamu perasan karena letak banner banci? Ada radio pun ada keluarga. Di mana? Radio di TV. Ada tapi kalau sampai Indonesia. Oh, kamu nampak juga? Kadang-kadang kamu tidak nampak. Dia berapa nampak so kan sebanyak bendera? Jadi untuk yang inilah kita punya publicity bagi yang orang sado-sado ni lah di bukit. Di sado-sado tu. Jadi itulah dia punya kalau untuk macam hebaan di antara kampung-kampung tu mungkin kamu sekarang ni pun boleh buat hebaan juga kan. Tapi kalau misalnya contohnya si Rosli dapat di kampung yang dia tidak familiar, mungkin dia nanti kita minta maklumat daripada Pontina lah. Siapa ketua MPKK di kampung. Supaya senang kita kontak diorang kan. Kalau Nanti mungkin Pontina boleh share dalam grup penyelia banci tu. kalau macam di tempat sendiri, kita punya tempat sendiri, ujung kampung pun kita tahu. Tapi kalau Ya. orang masuk di satu kampung itu, dia akan bagi masalah kepada pembanci. Apabila dia mau masuk satu kampung itu, dia tidak ujung langsung itu ada rumah atau tidak ada rumah. Ya. Nah, jadi yang sebaiknya kalau boleh biar di tempat sendiri, jadi sampai ujung kampung itu semua ditahu. Ya. Kalau macam itu kalau boleh kami membanci pun memang di kalangan di tempat itu juga. Itu juga. Supaya orang boleh tahu apa tu tempat tu di ujung kampung tu ada rumah kan dia ada. Lagipun kalau setengah kawasan ni kan dia lain kawasan tu kan lain dia punya bahasa kan. Lain. Macam ada setengah tu contohnya kan kalau di sini ke Maragang di Baganda itu ada bahasa dia tersendiri kan. Jadi mungkin takut ada konflik bahasa di situ. Jadi kalau boleh mesti kena orang di sana yang apa? Ya, bisa Kan? Ada kayak tidak setuju? Setuju kan semua? Pakaian dikunci. Pembancian ini jalankan ke atas semua orang di tempat tinggal biasa mereka pada hari Panci 7 Julai. Ingat 7 Julai ya.
Itu merujuk kepada mereka yang telah tahu akan tinggal sebagai ahli biasa rumah ini bagi tempoh 6 bulan atau lebih dalam tahun 2093. Ada bicara nanti kali mereka. Ya. Jadi dalam banci ini dia ada dipecahkan kepada lingkaran banci. Dalam lingkaran banci itu ada 7 hingga 8 bukti. Bertujuan untuk menerangkan mengenai peranan, tugas, dan tanggung jawab seorang penyedia dalam menjalankan pelaksanaan banci produk dan perumahan Malaysia 2020. Yang ini arahan ini harap kita penyelidikan, nanti kita akan dengarlah sama apa deh, kita dengar lah nanti. Bos, ini dia punya netek kan? Dia punya buku ni. Nanti kita kasih lah, apa tu letak di kita punya grup lah. Oke, yang ini kita punya perbandingan 2 pasal. Tadi apa nih? Tuan Rosdiana sudah kasih apa nih? Kita punya 2 pasal itu. Kita ada apa nih? Ada pasal pertama dan pasal kedua. Ini sudah kita Rosdiana sudah kasih tahu ya. Kalau kamu WhatsApp tuh, kamu bagi itu gambar dan juga nama kamu lah, senang aku rekod nanti.